Hi there! Welcome to Fun to Fluent English. Life gets a lot easier when you stop caring about other people's opinions. Let's break it down. Life gets a lot easier. Life gets a lot easier. La vita diventa molto più facile. Repeat. Life gets a lot easier. Life gets a lot easier. Usage examples. Life. The accident changed his life forever. L'incidente ha cambiato la sua vita per sempre. She decided to start a new life in New York. Ha deciso di iniziare una nuova vita a New York. He has been a teacher all his life. È stato un insegnante per tutta la sua vita. Ha fatto l'insegnante per tutta la vita. I have been waiting for this moment all my life. Ho aspettato questo momento per tutta la mia vita. Get. The situation gets complicated. La situazione diventa complicata. He gets angry when he is hungry. Si arrabbia quando ha fame. The room gets dark when the lights are turned off. La stanza diventa buia quando si spengono le luci. A lot easier. This exercise is a lot easier than I thought. Questo esercizio è molto più facile di quanto pensassi. With practice, the task becomes a lot easier. Con la pratica, il compito diventa molto più facile. After the explanation, the problem seemed a lot easier. Dopo la spiegazione, il problema sembrava molto più facile. Life is a lot easier when you don't care about what others think about you. La vita è molto più facile quando non ti importa di cosa pensano gli altri di te. When you stop caring about other people's opinions. When you stop caring about other people's opinions.
quando smetti di preoccuparti delle opinioni degli altri, quando si smette di preoccuparsi delle opinioni degli altri. Repeat. When you stop caring. When you stop caring about other people's opinions. About other people's opinions. Usage examples. Stop. I decided to stop smoking. Ho deciso di smettere di fumare. We should stop wasting time. Dovremmo smettere di perdere tempo. You should stop worrying about it. Dovresti smettere di preoccuparti per questo. Care about. I care about your opinion. Mi importa della tua opinione. They don't care about the environment. A loro non importa dell'ambiente. You should care more about your health. Dovresti preoccuparti di più della tua salute. She cares a lot about her family. Lei tiene molto alla sua famiglia. Other people's opinions. I don't care about other people's opinions. Non mi importano le opinioni degli altri. She values other people's opinions. Lei dà valore alle opinioni degli altri. He is influenced by other people's opinions. È influenzato dalle opinioni degli altri. We should respect other people's opinions. Dovremmo rispettare le opinioni degli altri. Vocabulary recap. Life. Gets, get. A lot. Easy. Easier. When. You. Stop. Caring, care. About. Care about. Stop caring about. Other people. Other people. Opinions. Other people's opinions. Read. Listen. Life gets a lot easier when you stop caring about other people's opinions. Would you like to see more videos like this one? Let us know in the comments. Thanks for watching. Please like and subscribe.